Dwi'n hoffi coffi, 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 dwi'n hoffi... Falle, dyle ti newid I decaf. Oes, dwi wedi diweddio. Oes prenuptial agreement gyda ti? O ie, dwi'n mynd I gael priodas neis, achos dwi'n caru Elvis. Ond dwi ddim yn dwp, dwi'n mynd I gael prenwp. Sori fi'n hwyr. Dwi'n mynd I briodi. O, da iawn. Dwi'n mynd I olchi, felly mae fe'n amser fideo. O, na! Mae'r fideos yn ofnadwy. Cymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwynol. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngyll go ger chwyndrobl Llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. Diolch. Hwyl fawr. Ble es di neithiwr, Jack? Is i'r theatr? Gyda Simon? Na. Es di ddim i'r theatr gyda Simon. Do. Is i'r theatr gyda Simon I weld sioe? Na. Es di ddim I weld sioe gyda Simon. Pam? Achos es ti i'r White Hart Hotel gyda Delyth. Aethoch chi ar y tren I Abergwaun. Na, na, na. Ie. Na! Eithon ni ddim ar y tren. Eithon ni mewn taxi. Dysgu'r iaith yn 87.